Nii, me oleme tagasi tulnud Halloweeni specialiks. Me oleme siin Muruvanglas ja me läheme teeme ühe full expeditioni. Kõik on meie päralt. See on crazy kummituslugu ja igasugused pahandused juhtunud. Ehk siis me läheme uurima neid pahandusi koos. Sidniga! Ja S-Magicsiga! Ma olen siin tagasi võtta lõuga. Sorry! Kas allkorrusel on laiu? Mine! Kas sina ei või? Mis asja? Lühikest sabadega mingi pitbull. Kes praegu vaatas seda videot, siis ei saa aru, kui crazy see kogu värk on, kui scary. Saad aru, mida me teeme praegu? Maha jäetud manglase. Täiesti pekkis. Ja siin on lahtine kohe kuskil. Ja see on jah kõige hullem. Me siseneme praegust vanglasse. Kõõtage ette, see on nagu reaalselt nagu inimesed kinni. 10 aastat tagasi by the way oli see inimesed kinni. Tõttu saab vast läbi minema sealt. Aga samas on parem siia jätta. Just. Siit läbi seita ka veel. Tõttu saab läks läbi siit, aga... Oh my god. Kas tõttes, kuhu me võime minna? Oh, kuhu see? Nägide? See on meie. Kas sa nägid juba? Auto, auto. Jep. Kuule seda. Mõelgu kui hirmus. See on nagu täpselt see, kui sa töötad siin. Ja sa kuuletad koerakid hauku. Ja sa pead minema üksinda nagu vaatama, miks ta haugub. Mõelgu hirmus nagu see. Oliver täna siin igal pool. Koer kuskil haugub, sa pead minema vaatama. Lõpeta ära, ei kui lähe. Nii, ma näitan teile kaarti. Videos tuleb praegu kaart ette. See on praegu see kaart on ju. Me asume siin. Ja siis siin on eluplokid. Siis siin on mingi maja, see söögimaja pood, siis siin on jõusaal, see on spordimaja. Siin oli mingisugune hoidla ja siis siin on see, eks siis seal paremal, mis iganes see uks lahti oli. Seal on see, kus see karts oli ja see piinat ja seal on see, kus see aktiivne läks olema. Läheme esialgu siia parema, kus see koera. Tegelikult ka sinna või? Läheks. Kas sa tõesti arvatud? Kaab lähedamal leiva. Kaab küll, jah. Ma ei arvasta, oli seal see, kus need tuled olid. Ma nagu oleks näinud kohal. Tulad? Nägid või? Nagu nägin. Massiivne. Ei olnud. See oli tüng. Me oleme aktuaarima natukene ringi. Vaatame siis tutva veits alaga. Ja siis umbes tunni ajal pärast on tegeks juuke. Ja siis me hakkame võtma siis enda... Sa näed koera või? Uta! Ja siis umbes tunni ajal pärast me hakkame siis kasutama. Meil on siis Pirit Box on meil kaasas. Siis meil on kaasas IMF. Catballid ja meil on kaasas ka pendel, eks meil on igasugust ägedat asja. Ja aga miks lähme? See eluosakond, aga miks see uks lahti on? See on litera lahti. See on siis praegu sisenevast eluosakond, see peaks olema see koht, kus on kõige aktiivsem see kummitus ja siin kummituslik tegevus tähendab ja siin kohas... Siin on vaadake mingi sussuks veel ka, mida me kuuleme? Mida? Pekki mingi traad. Tilgub vesi. Tilgub. Oota, enne kui edasi lähme, ma pean mainima teile Muruvangla kohta. Rummukarjääri ja Muruvanglat saab külastada iga päev. See on koht, mis keeldub sulgumasti, see on koht, mis vedab endas väga palju erinevaid lugusid. Ja kõike seda saate teie ise ka koha peal tunnetada. Sisse pääs on piletiga ja väravad avanevad pärast pileti ostu. Ka talvel! Kui taad ise ka see tules, kõik lisainfo on lehel rummu.ee. Nii, kes taab tulla Muruvanglat ka vaatama, siis tulge! Job now! Siin kohas hoidi siis kartsas inimesi ja piinat, ehk siis siin on nagu seda jah kurjust kõige rohkem tehtud. See on nagu täpselt see Fasmo map. Nagu kõik need tavalise ruumid. Oota, lähme korraks õu ja teeme korra siukse... EI! Noh. Hanta! Sitti! Selle kohaga mõelda seda, et see peab olema nagu respectful, sest siin nagu reaalselt 10 aastat tagasi olid inimesed vangid siin nagu. Mis asi? Sirli Nodi. Sirli on mu emme nimi. Mis ta? Aa, Sirli. Sirli on ainult alkoholi tarvimas käinud siis. Oota, ma teen pilti. Ma pean emmele saatma. Nii, tuba 232 oli vist see, kus oli üks hullemaid mõrtsukaid. Okei. Mul oleks tegelikult ühte siukest koju võtta vaja, kas ma võin kaasa võtta selle, aga mul nagu tulmine ei tööta praegu, siis mul ei ole korraliku hargega. Ma võiks nagu naise tööta.
Okei. Film, what the hell? Mitä? Värkki. Värkki oli jo. Sydney. Jaa. Tulevat siihen. Oh my god. Oh my god, jaa, on jaa. Miksi sä saat tänne? Siinä on ihan suoja pitää näistä mitenkään, mä en tiedä. Mitäs? Mitä? Kuku sinne. Ei se auttakaan, kun sinne venästä. No lupet, herää. Mä olen täynnä. Mees. Ne? Okei, okei. Se on se, mitä me otsimme. Missä olet itse? Tuo on vanha. Se oli loputtu. Se on rääs loputtu. Oppi kui haike tegelt, et nagu... Sä teet kuriteo ja siis sä elad siukses kohas. Ma ei saa sellest faktist üle, see on nagu see käib muidu, kus sellest kohad eksploorimas. See on nagu mingi maha jäetud ammu, see on 10 aastat tagasi. GTA 5 tuli 10 aastat tagasi välja. Ma teaks hea, kui päris sinna. GTA 5 tuli välja vennadele, istusid ikka veel siin. Oh my god! Mis see on? Üks see moodi nimelt? See on vist see... Ei ole viina või? Lõpeta! See on nagu mingi sarivedu, Fasmos. Kuule, sa näed välja küll nagu piinamis kombel. Oh my god! Ei, see peal nagu siin on päriselt, aga ma ei tea, kas on üleval või all. Rahu! Oppi! Terminaatori lüürika. Vangis on vahva! Keegi kirjutas nii või? Jaa! Vangis on vahva! Vangis on vahva. See vendade prolli legend nagu. Jep, siit läheb 17 üles ja siin ongi vist need kongid. Wow! Võta! Linnud. Nad lähevad lõunamaale. Ma kuhin samasse kaitseväes. Opa, kuldne kuks. Keegi oli vanglas mingi teatud aasta ja sai veel appi. See uus ei ole. Oh! Mida? Käib peks! Kust ta kuk? See ei kukku, on see visati. Mida? See ongi see kong eest. Ah, mis kong? Mis kong? Oota. Mida? Siin kongis oli mees nimega Romeo Kalda, kes sai siis eluaegse vangistuse. Algselt sai surmanuhtuse, aga siis ta muutis ümber. Mingi seadusmuutus eest ta sai eluaegse vangistuse politsei tapmise eest. Ja tema kong on see, kus me oleme siin. Ja see ongi koht, kus me praegu oleme, on punkti 16 ja 17, ehk kohad, kus olid kõige ohtlikumad vangid. Ja siin oli veel paar nime, siis ma nimetan juba Julius Dimenko, Jüri Moosin ja kes olid ka tapmisest kinni, siis enamus kongi, mis siin on, olid kõik nagu mingid mõrvarid, kes siin sees olid. See koht, kui praegu olen, see maja ongi see kõige kummituslikum. See kong, mis me all nägime vist, see kong ongi see piinamist tuba nagu. Ja kui tuleb pärast see ghost kiirega siia, siis ma tasub tulla just siin testima nagu. Aga siis vaatame teisele poole ka. Siis tuleme tagasi siia ja hakkame Ghost Geariga testima. Ja teeme... Ma võibolla panen siia kohta, näete veist klippe, me teeme pärast Estes Methodit proovime. Kummitustega rääkida või Spirit Boxi. Ja siis me näeme. Aga näeme edasi ja võtame mul see... No aga arvestades, et siin oli nagu üks kõige ohtlikumaid mõrvareid, siis tal on väga luksuslik tuba. Nagu mõte eraldi mingi... Vaadates teine! Seinaga, ärdega, vets. Uks ka, jah. Sealt tulevad ülisus hääled. Sa kuulsid hääli, jah? No ma tundus nagu veebiisad, aga need on vahepeal liiga kõvad. Seal on ju. See on mingi see kollana. Mis see oli? See ei olnud vesi. Oota, kus? No, what the hell? Te kuulsid seda, jah? Jaa. Kus see tuli? Ma ei tea, nagu oleks mingi ukse link olnud. Oh, äkki see on vesi ikka? See oli vesi, aga sa ei saa kogu aeg vesi olla, sa ei saa ju ainult kõvemaks minna. Koer ega vaid nagu miks. Kummitus varastas ära. Mida nüüd? Kõrad, ma saad ka minna. Okei, ühesõnaga me tegime väikse pildi, tõneme nüüd... Enne kui mõtleme kummitust asja, me teeme viimase maja, eksplooringu, viimase kahe maja.
ja siis me hakkame tegema Ghost Expeditionit. On flashlight cam. Pekki ilge janu on nagu, kui oleks vaid midagi. Juu, nagu näiteks seda Chris Boys Boba, mis tuleb välja 4. november kell 1 siin Tartu Bubbly Bobas, Raatuse Bubbly Bobas. Siin tuleb launch day, kus siis saab tulla osta minu Boba ja minu koos pilti. Siin samas tuleb siis siuke meet and greet, saab osta seda Boba, saab selle kleepsu ka endale. Väga äge kleeps, vaadake, wow. See on siis koostöös minu ja Bubbly Bobaga, kui teile meeldib Boba. Me pole kunagi proovinud, tulge proovige. Jääme tagasi videosse, vaatame, kuidas meil läks vanglas. Tere! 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 Ma sooviks saia saada. Ainult krispuisi mürtsi saab, midagi muud ei saa. Sobib? Jah. Antke siis. Kohe, oodakeks mõel. Otsas! Aga varsti tuleb uus launch. Väga õige! Kus teadad, varsti uus launch tuleb? Otta, kus? Kui vaatajad on nüüd nii kaugel jõudnud. Mida nad kommenteerima peaksid, on see, et ütleb Sydney. Boba on hea! Boba on hea? Kommenteeri oli veel, Boba on hea. Ja just, kommenteerige, Boba on hea. Ja tõttame vidinad välja ja teeme äkki splitti, sest neljakeisi peab olla liiga nagu safe. Teeme kivikad ja kes üksi jääb, saab kamera endale. Oota, kes siis kaotab see kamera ja teeb niimoodi? Okei. Luusek saab kaamega meeld. Oota, ma vaatan. Nii. Nii, siis nüüd me teeme siis kahelised tiimid, teeme ekspeditsioone. Ehk siis üks tiim saab endale spirit boxi. See on siis aparaat, milles saab nagu kummituse kommunikeerida sisse. Ja sa kuuleb neid raadio wave. See läheb siis Oliverile ja Sydneyle läheb see spirit box. Nemad laad kahekis sinna crazy kohta, me lähme teise kohta kaameramehega. Ja siis võtame kaasa ka pendli, mis ainult maagia poe poolt mulle tasuta kaasa eelmise korra eest. Eks siis ma proovin pendeldada, ma ei kujuta ette, kas see töötab. Kui see töötab, see on crazy, ma seletan teile, kuidas pendel töötab jooksvalt. Eks siis tavai, lähme liikuma sinna poole ja siis lähme teed lahku. Ühesõnaga siis minge proovige seal, me proovime siin ja saame kokku varsti. Tuge teie siia, me tuleme sinna ja siis kui jah. YouTuber ees. What the hell? Sunna mudi jah. No nii oli väga asjaks läheb. Kas me lähme kohe sinna hirmsesse tuppa või? Piina tuppa ja võtame kohe ühendust või? See oli üle või? Ei olnud, see oli siin treppide juures kuskil oota. Kust me, jah. Mis? Hello? Siin territooriumil on siis meie ikka nagu kaasas pole kedagi. Kaasas pole kedagi, aga siin on valve koer ja valve nagu. Aga ma ei tea, kas ta on siin. Või siis seal tagapool, eks on auto. Vaata, ma nüüd, mis te oleks? Veel ei ole. Hunt hakkab, siis me peame jooksma ka. Või ma ei siis poolt reidma. Aha, aga teeme siin kohe lugemist või? Mida sa teha tahtsid? Selle spirit boxiga. See on tõesti hits sasse, et siin nagu tuled põlevad öömsel. What? IMF siis näitab meile elektromagneetilisi välja. Eks kui ma lähen lähedal näiteks siia, siis ta peaks nagu tegema. Tule ja tööta. IMF. Ma jälgin seda IMF-i. Ta praegu chillib. Nüüd me oleme siin piinakambris. Eeldatavasti. Mina ei ütleks, et see oleks voodi, kus ma magaksin tavaliselt. Jaa, ja vaatame väikeda nagu ka. Siin ei ole mingeid. Mingi puidust. Jaa. Ma panen need kassipallid siia nagu ette. See on siin palilkuvas. Aga siis me nagu näeme. Tilluke. See on siuke... Mini... Ma tegelikult üsik ole tilluga, ma ei tea. Toppi. Me ei saa seda. Me saad seda loo. Siin on. Ma ei meeldi, et ukse nagu ühesel lahti on. Nagu see on... Siin ei saa nii piirata ukse, et ühesel lahti on. Ma sain tööda.
selle ja ma siin tööda selle. Oi ei. Kassi paljud on seal valmis. Igaks võiks äkki lakavad kõikuma pidetagi. Mis on nimed oli? Mulle Julius ja Jüri. Roome ja Kaunaviks. Tere! Minu nimi on Oliver. Minuga on siin Sydney. Me oleme siin, et teiega rääkida läbi selle masina siin. Aga ma ei tea, et kätab mille pärast teha palli siia või? Kätpalli või? Jah. Kuhu ma ei pane kuskile nähta olla, et kaugelt oleks? Jah, siit on jah. Kus ta on? Ühesõnaga, ma panin kätpalli maha praegu, siis see kätpall, kui teeb mingi liigutus, siis ma ei miski puutub seda nagu. Kui keegi soovib meid ühendust võtta, siis me kuulame teid. On siin juhuslikult keegi nimega Julius või Jüri või Romeo? Romeo, kas sa oled siin ja soovib meid ühendust võtta? Meile läheldi, et kui kuskil midagi peaks... See lõpetas vilkumise enne selles suhtes nagu... Ma nägin, et vilkus... Ei, ta lõpetas vilkumise enne ära nagu... Meil ei kaamera peale... Uljend kaamera peale praegu see nagu... Jah, see on aga meile öeldi, et kummituslikum koht arvatavasti 16-17 need kongid, kus praegust on Sini ja Oliver kattu teem. Kus ma lollum kuulin midagi? Keegi nagu oleks kõndinud. Mine met, ma oota. Mingi külma väli. Ja nüüd kui tagasi näete meiega. Ühesõnaga siin arvatavasti eeldame, et ei ole mingisugust kohustajat tilid. Oh my god. Vaasa piik nagu nii käis. Jumal, et piikin tuppa sisse. Iga asi enne. Need kätpallid on ja siuke asi nagu, et see on noh, võtame ära, me oleme kõik nagu, mina olin veel siin nii vähemalt, nagu me tahame uskuda, aga... Aa, lükkasin must. Me tahame uskuda, et spiritil on olema see kõike, aga me oleme ka samas skeptis, kui see kätpall teeb, siis see võib alati tehniline ütlerus, aga ei kunagi tea, sest see ongi teistiks. Ma kuulsin mingi tampi. Me oleme siin üles, proovime seal või, kus on? Nende see oli kong. Kas see kong jällegi mitte seal üleval pool või? Jah. Kine mõtse. Oi jah. Ma olin tagasi kätpalli ole nagu. Bro, ma olen alpega selle minema. Sydney ene teeme siia. Ei, nemad tuleb väga ära nagu. See maja, kus me oleme. Peaks olema administratiiv maja vist. Eks siin meil pigem need valvurid. No siit ikka saab üles minna. Siit läheb ta üles või? See on parem kui kuskile. Jesus, mis siit läheb? Kogu alla siit läheb? Nüüd nagu läks üldse mitte toredaks. See tunne kui muutus tegelikult koos olu. Väga hirmus hakkas järsku. Oh my god. Kris poiss toob mind toredasse kohtadesse. Aavselt toob, aavselt toob. See kogem on tore. Jah, kuniks on see, et võta masin kätte ja hakka rääkima kellegagi. Nagu see ikka, võtta kõigimeliku. Mida? Kõigimelikum ongi see, et nagu all on täiesti valgus ja siis me jõuame üles ja üleval on täiesti pimelis. See on nii creepy. Bendy unboxing. Ühesõnaga, kui sa pead pendli trippu oma saidma, kui sa paned käe alla, saad nagu küsida mingisugust küsimust, siis kui paned millegi kohale, saad küsida mingisuguse asja kohta. Kuidas see pendel nüüd sul siis? Mis reegul see paneb? Kuna läheb, et see praegu tegi ise. Äkki, kas ma kiikin mees? Noh, kus ruum on nüüd?
Mida? Jaa, üldse. Mingi hääl käis. Siukses kohas on muidugi see ka, et iga väiksemgi hääl on järgis kui hirmus. Jaa. See või või? Jaa, see ruum. Ja siis kui te küsite, mis asi see pendel täpselt on, siis pendlid kasutatakse siis kristallide leidmiseks ja käiakse mägede peale, kus kristalli võib leidada, sellega saab seda teha. Ja pendlabil on leitud üles ka surnud või kaduma läinud inimesed, siis sellega saab nagu kommunikeerida. Siis sa küsid pendli käest, mis on jah ja mis on ei, ta ise keerutab sulle, kuidas on jah ja ei. Ja saab küsida küsimusi. See on palju rohkem infot, aga see on TLDR, mis on pendel. Julius, Romeo või Jüri? Võtke ühendus läbi selle raadio, kui te meid kuulete, mind ja Sidneyt. Me oleme siin, et rääkida teiega sõbralikult ja rahulikult. Kas siin on kedagi Romeo Kalda nimelist, kes soovib meiega ühendust võtta? Kas siin on keegi Jüri nimeline? Nii, proovime siis pendli käest küsida, vaatame, mis juhtub. Ma olen kunagi ühel kasutanud, seda on esimest korda, kui ma kasutan. Ma põrman, mis nagu see teeb. Tähendab, mis nagu toimub. Näita mulle, kuidas on jah. Ja näita mulle, kuidas on ei. Nende minimaalsete puutuste peab, mis ma näen, on nagu väiksed ringid on jah ja need on ei. See on huvitav, sest ma noh, ohisle mu käsi endal liigub ka, aga ma ei tea, kas on... Oma näadega. Ma ei saanud, kus ma kujutan ette kohe, kui mõni tambi kelle. See on, mis on mina olen praegu. Okei, küsime siis sellelt objektilt, et... Kas sa kuulusid koristajale? Jah või? Tea tundub jah. See on... Ma ei tea, kus need vastused tulevad, aga see on nagu siin majas on mingi spirit. Kui me mõtleme, et IMF praegu näiteks on üks, et siin ei tahaks olla mingid elektromagneetilist, kus ta selle küsimuse saab täpselt. Just sellel hetkel tegelikult, kui sa ütlesid, et nojah, siis see korraks läks kolme peale, aga ma ei tea, kas ta oli siin kahe telo vahel võibolla või? Võime panna ta, panna see kuski kõrval, ootan, panna siia. Panna sinna võibolla. Anna endast märku nende ukse ees olevate pallide läbi. Romeo Kalda, kivasti sain. Kas siin majas elasid valvurid? See on ikka suht ringrist nagu. Kas siin elas üle 100 valvuri? Sa tead, kui palju siin elas? Oli nii palju. Julius, kas sa oled siin? Seda, kas siin maja selle 100 valvurilas, ma ei tea, seda äkki saab kuskilt faktuaalselt kontrollida, kui see on tõsi, siis ESPN-l räägib tõtt. Aga 100 valvurit kõlab päris palju, aga samas siin ruume ka päris palju. See on ikka päris palju tegelikult, aga samas selle kui palju siin neid vangeli, ma ei tea ka. Kas kõrval majas kummitab nii-öelda? In before Sidney ja Oliveri POV mingi... Mine! Kas sina ei kui? Mine! See päriselt liikus just.
Kas siin on keegi peale meie? Oota, ma korra käin uuesti. Okei, okay, see olin mina. See oli väga hirmus väga joo. Oota, see oli niimoodi, ma tulin nii. Jaa. Mm-hmm. Vihkangu asjadel on füüsiline see lähtus. Kas allkorrusel on vaim? Kas me peaksime selle vaimuga kontakteeruma? No see ongi olulisem küsimus, jah, obviously. Mine. Ta pendel ütleb, et jah, siis näe, siis näe. Ja mõni sisuloja oleks läinud praegu sellega ja öelnud, et näe, see juhtus, aga meil oli praegu füüsiline selle. Meie tähestasime, et see oli meie. Olgu, siit taas me ei saanud kahjuks midagi. Me väga üritasime ühendust saada, aga... Nad ei taha rääkida. Nad ei soovi meiega rääkida ja... Mis jah, võibolla nad on piisavalt piinanud, aga... Noh, võin teile ausalt öelda, et mina nagu midagi ise ei liiguta, ma üldse käed hoida maks, nagu... Maks koha peal. Eks see ikka natukene värised. Jah, maksimaalselt koha peal, aga ma nagu ei proovi teile üldse liigutada, siis kuidas ise vastab, seda vastab, et... Tahad üles minna? Ma vaatan. Üleval vaimu ei ole, siis keeb üles minna. No võt, see mees mõtleb juba loogiliselt. Kui Pender ütles, et jah, siis... Pender kullimus maailma suurimalt rääkiliselt. Kui siin keegi on, rääkige julgelt siia masinasse. Üks kõik, kes... Me tuleme rahus. Kas siin on kedagi, kes soovib meiega ühendust võtta? See tuleb red mees. Lõpeta ära. Lõpeta ära. Julged sinna vaadata või? Mis seal on? Üles minna või? Ei julged nagu vaadata, mis seal on või? Ma võin tasku lampa hoida. Näe! Näe! Kes on? Olo! Mine persete, kus kohas te sinna saite? Uksest! Oh my god, mul oli juge harka, aga süda räägid reisima praegu. Sorry! Nagu reaalselt, ma olin valmis nagu jooksma nagu. Halo! Jah! Tulete siia või? Kus sa oled? Ma olen aknas. Mis aknas? Oh, sinna või? Te võite tulla ka siia. Või siis tahad teha Eestis meestad ütle? Teeme seda. Tulge tuppa alla korra, selle me tuleme ka sinna. Siin seal on olipiselt, kui läksime sellest hake. Vaatan sinna läse. No mis sa vaatad siin? Nii mureliku näeme. Ma kuulsin midagi. Ära tee nalja, tead. Kas see vaim on siin korrusel? Ta on värki. Kuidas see nii hulluks läheb? Kas saad mulle näidata, kuidas on... Fännadele ka näed, vaata käsi. Kuidas on ei. Mühe käsi, mühe vaadu. Mühe vaadu. Kuidas see ei ole? Täpselt samamoodi, noh. Kas see vaim on siin toas, kus me praegu seisame? See käib, see peab hullu. Küll on. See peab nagu mõjalt hullu. Mhm. Maks, nagu meeste vasame koha. Oh! Mida? Korraks läks. Läks mida? Viie peale või? Ei, kolme peale vist. Kaks, kolm. Kuule. Ega kaks pilid peaksid raima siin. Eks nagu tundnud nagu miski katsub mu selge, sest ma üritan nagu saada aru, kas ma tegin jopega või mitte, aga ma nagu ei saa seda samalt tunnetust, et kegeks nagu ma olin läpuga tõmba. Teeme Eestis mõnud, siis siin.
Või siin on vaimud, kes sooviksid kommunikeerida seda mitte. Minu nimi on Chris ja ma austusega palusin, kui tahate kommenteerida, saate selle käesoleva kastiga rääkida siia sisse ja tahate suhelda. Kas siin on kedagi peale meie, nelja? Vaadake, kui loilda väljane. Olen öelda meile midagi. Me oleme siin kõik austusega ja rahuga. Antke edas märku. Kas siin on hetkel keegi veel? Ühesõnaga, meil Spiritbox ei töötanud see õhtu väga üldse ja ma ei saanud aru tohe, et miks see töö ei töötanud, aga pärast kodu jõudes natuke näppidest rohkem ma saan aru, et see peab panema mingi automoodi peale, mitte see ei kuule niisama sagedust, et see peab kuulema nagu automoodi peale, nii et ta vahetab sagedusi ja see näeb välja umbes selline. Ja me proovisime mitmes eri kohas Eestis meetodit veel, mitte ühtegi tulemast tulnud. Ja kui tahate, me prooviksime kindlasti veel seda, siis pange sellel videolle vähemalt 2000 like ja me läheme siis ühte ägedasse kohta. Siia tuleb pilt praegust, läheme võibolla siia kohta. Demonic koht, nii et 2000 like ja me kostame uuesti Eestis meetodit õigesti ja läheme tagasi videosse. No nii, mina ja Oliver teeme siis 7 minutit põrgus. Inspireeritud Salmon Kolbist, siis et ta on 7 minutit täiesti pimedas. Piinakambris, ma ütlen ausalt ära, ma ei julge üksinda. Keegi meist väga ei taha, see on mingi traumatiseeriv, võibolla äkki järgmine kord. Aga praegust teeme siis kahekesi täiesti kott pimedas. Võtan telefoni rekordi oma pimeduse ja vaatame, kas me kuule midagi. No nii, siin on audio recording. Kriis! Läbi jah? Läbi? Läbi! Nüüd siis hakkas 7 minutit põrgus Signil ja kaameramehel. Kuulame, kuidas siin läheb. Me oleme siin väljas ja ootame. Tõga on see ülejäänud rekordid. Kui siin läheb, siis on keegi peale meie kahe. Antke endast märku läbi raadiomasina. Oi, ma saasin palju peale. Oi, ma ka. Noh. See on üldse tore. Ega meil ei toimu midagi selles mõttes. See hakkas vahepeal nagu mingi raadio laulu pikkapis nagu õliõrnad. No nii, et me siis ei töötanud Eestis meestade ja üldse asjad. Tegime 7 minutit helli ja kõigil oli chill. Me hakkame kohe pakkima. Kell on nüüd 3. Eks siis me teeme viimase kastuse Spiritboxist. Ja... kaameramees nägi mingisugust valgust siin selles maja aknas ja me läheme vaatame seda maja akent. God bless, et seal ei ole nagu midagi. Jõu. Vasakpool. Mingi sniper. See ei ole meie valgus. Pange tule kinni kuule. See ei ole meie valgus. See läks just põlema. Ega sa näed seda ainult siit tau. See läks just põlema. See on midagi. Oota korra. Okei. Mul on õigus ikkagi, seal ikkagi on valgus sees võttes. Ja aga miks see meie poole näitab seal vasakul? Me saame maie sisse ei saa, saab ikse kinni. Väga hästi. Pääsed väga hästi. Okei, me proovisime siis kõiki meetode, mis me saime ja kell on 3 ja kahjuks ei töötanud. Proovime, mingi kuulsin seal, aga nagu ei töötanud. Aga ehk siis lühidalt ma saab pakku kohe tühjaks, nii et siin oli Eest Magics, siin oli Sydney ja kui tahate näha meid uuesti, meil on üks väga kriisi koht järgmiseks ette planeeritud, nagu väiks nagu demonic vibes, siis pange väga palju like, ma praegu like oli, pane aga lihtsalt väga palju teate. Ehk siis tšau minu poolt, toon teile meeldis video, pange like saab, followge Oliveri Sydney ja Oliveri Sydney. Ja tšau minu poolt. Ja väga lahe koht on, sest mõttes, aga ja nii palju avastada, nii palju mida näha. Väga ei toimunud, aga koha poolest mega cool. Kindlasti tunge siia ekskursioonile. Ja exploring oli banger, aga ghoste praegust väga palju ei heidnud. Äkki läheb veel aega, peab marineerima. Ciao, pliau!